Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My country people, make una gather here o, tori don boku unto be say wahala be like bicycle, nothing wey we no go hear or see for this proud polygamist wey you and I know as Yul Edochie. My people, e don settle, e don red unto be say wahala be like bicycle. Hey, indeed, karma is real, and this one, e don dey get gbos gbas, it's getting hotter and hotter. And una brother Yul Edochie don dey dey depressed every day because no be wetin him bargain for him come dey see right now. Na the reverse is the case, na him come dey get, because he say this guy know say matter go turn like this, I believe say he would have done better than this. But right now, my people, e don set. There is no going back. You cannot eat your cake and have it. Na be this one. But right now, my people, e no get how e dey be o. Una know say time gist, as I dey talk am, no dey carry last. As matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My country people, my correct correct ogbonge people, my Aproko nation, make una gather here o. E don set o. As Yul elder brother wey we know as Nick Edochie don come out now, my people, come warn May, come tell May, come advise May say for no reason for May to accept Yul, him brother, back or get conversation with am, because for so long, they say Yul say he wan try get conversation with May, like private conversation, make two of them just talk, and that one, my people, na Yul Edochie dey beg May, even na just only once, and May has refused. My people, him brother give am full support, say make he no try and do that thing, because him brother Yul Edochie does not deserve it. My people, na that one na be the reggae wey dey so, wey don make Yul Edochie come cry, come out now say, ah, him brother betray am, him brother disappoint am. He no expect say him brother go go like this. He dey try to make peace with him wife. He dey try to bring him family come back, but him brother right now, na him be the person wey dey destroy the home. Una know say Nick na one person wey love May, and na one person wey we hear say May dey respect for the family. If that one tell May say no go do this thing, e no go do am. Because even when this gbos gbas dey happen, my people, if that one stand the ground say it is not fair. Una know say even Uche Edochie, wey come dey support May now, before na so he still support him brother. But una see this Nick, he from day one, he has been full support of May, and he was the one person wey dey against him brother decision. No matter anything, he was one person that was opposing that tension wey Yul get. When Yul Edochie bring the matter come, na this man talk say you wan hold to your responsibility is not by bringing Judy Austin. And they say he and Judy Austin don get am correct. He don warn Judy Austin say there is no way my family will accept you, not when I'm still alive. My people, no be small matter. This one don bring a lot of things. And right now, Yul Edochie now be dey find alternative now to come see May. We no know wetin dey carry come, carry come now. Him brother know am too well. Before him own blood brother come talk now say make May no make sure, make May make sure say he no accept Yul back or try go visit am or make dem book appointment anywhere, because Yul Edochie say he get some kind matter wey he wan try talk. Even when he plead for court, May tell am say if you get anything wey you wan talk, you need to talk am for here. But anything private meeting for both of us, we no get am. There is nothing. Anything wey we wan settle, since you don carry am go public, let's do it public. Anything you wan talk, if na the upbringing of the children or whatever, talk am for here. We go settle the matter. And my people, no be that kind one Yul Edochie want. So we no know whether Judy Austin don give am otumokpo or he don give am one thing wey go be say if he go see May, he go use am touch. Ehen, who come know wetin dey happen? But the brother now, my people, Nick, don refuse, don warn May say on no account, on no condition wey Yul Edochie go take call am say make he come, say he wan see am, make he no go, and make he no accept him brother back. My people, na that one shockalize me inside well well. Where brothers, na blood brothers. He come talk now, dey tell May now say no accept my brother back. No, on no condition. As your life just dey go so, just dey manage am dey go. As things dey go for you well so, my sister, I encourage you, buckle up well, fight your life. But on no condition make you dey plus my brother join your expectation or dey carry am join body, say no, no matter anything. So my people, before brothers come come out, come dey talk like this, you know say a lot don dey. Una know say Nick, of course, get reason wey e take talk the thing. Maybe e get where he don see Yul Edochie, na im make am talk am, because they say from day one, this guy was never in support. You understand? When the rumor dey play for you know, Nollywood that time about Judy Austin. They say he even called Judy Austin, ask am say, "You get anything to do with this my brother? Because he's happily married and the wife, you understand, we love it. Then no, e no get as you go to enter the family, make we come dislike the wife, you understand?" And they say Judy Austin deny flat say nothing like that dey o, they no get anything. Until before we come hear say Judy Austin come get belle, come, you understand? So this man knew say na Judy Austin be the person wey ruin him brother home. You get? So because of that one, he and Judy Austin no dey in good terms. And Yul Edochie, my people, now dey try anything by anything to get me back. And a lot of people wey don talk now, even inside that wey don gather, they say no be for good reason. That Yul Edochie is just only pleading for his own greediness, his own selfishness, because he don see say right now, May dey use two hand dey eat. He don see say right now, say things dey really dey work for May, and the only way he go take get access to that money, get access to all those things, na to get close to May. My people, una dey see matter, una dey see wahala. And this one now, when the elder brother now don come put sansan for a garri now, how he wan waka? Because this one don tell May now, on no account, on no reason for you to accept my brother back as a husband or as a friend. No carry am near body. Make e dey distance, make you dey your distance. Make una gather, dey do co-parenting for distance. That one no me. If really o, he wan take responsibility as a man wey he be. But if he choose not to take responsibility, leave him alone. The one wey he go fit do, he go dey do am. My people, no be small matter. Una dey see the old reggae, una dey see how e don take play. Una don dey see how Yul Edochie don take use himself. Wey e come be say now, my people, brother wey suppose dey support you, brother wey suppose dey beg, wey suppose dey talk say, "Ah, our wife, abeg o, you go accept my brother." But now him dey tell May say on no condition make he no accept you back. My people, una no see say the matter don get as e be say e don bend go one side. But trust me, na una know say time gist no dey carry last. Na the correct update na dey drop. My people, no be small matter, no be small gbos gbas. So e don set and e don red. Right now, I go see how Yul Edochie and this evil Gbaza queen, their plan na how e go take work. Because right now, you say no, say Judy Austin na money you dey use am make. But the money wey you dey use am make, you no leave am. We never see you achieve something. We never see you say the milestone. We never see say you don come out now say, "Ah, una don buy mansion upon how una dey do am na," e no dey. Na May here, e don achieve many things for this short while. You now, we no see mansion, we no see anything. Na rented house na una dey for Abuja. Even the rented house now, we dey hear some rumors now. When very soon, we don get confirmation now, we go see throway am. My people, no be small matter. Una dey see how the whole matter don gbos gbas for their head right now. And I believe say these two, una know say they no get shame for eye. But right now, Yul Edochie is depressed because all his plan, e don dey go counterfeit. All the plan don dey destroy for him own very eye. The way he take plan everything, e no work. My people, una dey see, and I mean they say man purpose, God dispose. So no be your plan, na im be God plan. Una see matter, my people. But before I continue, make I greet my people wey dey the house. How una dey, my country people? Now I greet una according to una time and location. If today na first time una dey come across my channel, or una don dey watching for long, una never subscribe, abeg make una do me favor. Make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across. My returning G, twale twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better go dey follow una. Abeg make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Oh yeah, now make we meet for the comment section. E don set, e don red. Una don see matter now, una don see problem wey Yul Edochie dey right now. Say it will not be well with him. Na from one problem to another, because why? Na him use him hand buy problem wey him dey find. My people, as I first talk am, make una no forget to help me like and share this video. Make una let me know wetin una think for the comment section. Make we discuss am there. Wahala dey say e no dey finish. Make una stay safe. I go see una for my next upload. Una bye bye yo.